Kithom MSC Cup kepathu ponalong Korkanthi constituency penta kepathu dun Japan mission a player kaching vai thek Japan pura Karbinglo Thomas Council Speaker Raju Tiso kapin khaduna tengpen Kechengsi Korkanthi Cup surihini rain korapli kepathu mission pen kepachun po Korkanthi MSC mate Karbinglo Thomas Council Speaker Raju Tiso kapin khar ateng pen Tikelangjun Sports Association pen patir piponsi Tikelangjun Sports Association pathu aklamalong Kechengsi Korkanthi Cup surihini rain korapli kepathu matijong ni phai thong keparni Angdung kiti pathu padupon tanglo Bangso kepathu ponalong kepathu ponake Korkanthi constituency ke parlo Longtrok Sub Sports Association Sonsi Dongmukak Sports Association Paklongkam Sports Association, Tikelangjun Sports Association, Dhentaghat Sports Association, Samilangso Sports Association apen Langlokso Sports Association tumang bongsi pathu ponlo. Angdung kiti ke pathu ponahut Dongmukak Sports Association apen Dhentaghat Sports Association tumang bongsi pathu ponlo. Kepathu pon boma porahut Dhentaghat Sports Association atum ke thek muchorajok hini isi goal pen chepahai ponlo. Bangso kepathu ke padupon ke chengpen Angdung kitiar ni anta aluhi ka chopha pona tengpen EM Bilimohan Khaklari EM Kachirong PP Board Chairman Willingson Phangcho Sundar Singh Kramsa Thoram Kro Samuel Ronghang tum chetongdun anparta Angdung kiti ke pathu ponamailong Korkanthi VDC Chairman Mondalamai Phu Prameswar rong pia tum pendanglok pinangan manpeng ke do tum chetongdun Bangso kepathu long ang tonpen kilang ponake tournament convener Semsing T match commissioner Sanjay Rongphar tum pendanglok sub association atum pen cherap chitudun si mission pen bangso kepathu pachun pondo lapen mission a player invite pondo Karbinglo Autonomous Council atum ke patir pipon along Karbinglo Sport Association atum patir pidun si nikan langsung thak MSC Cup Pupipon bomlo, lasi penengles house kami pedopon po, lasi labangso ke petu along, mesen a player, kicing vai ponangji pupenajok litum mate dak Korkanthi MSC mate Karbinglo Autonomous Council Speaker Sa Raju Tiso alang le bor iponsi mate alang le patir piponsi Korkanthi Cup puisi binang lapen labangso ke patulong le litum mesen player invite ponang wakimang pensi nitum dak Tikelangjun Sports Association man sila bangso ke petu yang ke palang ponjiapan nang pohos poniglo nasi pini patu bomang bompen pini bangke final match iglo nasi labangso ke petu ke biben ajok nitum la Korkanthi along mesen player bangke chingwai poniglong lo anparta Karbinglo Autonomous Council ilituma chairman alan ke bori pen ajani lo alan ke bori pon ke kopi ajani lo itum kaduk beda sini lo je thelong ke je hikha dika pen chenglok culture pen chenglok kapre ka itum do lahang bong pen stamil itum sport ahin pen stamil paprang ponai ku lo sokemang pen si pini non ilitum langdam nang non uthodil tuma abong somar tum alang litum kepathu hin penstame aprang angdeng paprang ponjepan lahai stame lang ya kemang dolo pasi khela dhula jong si thexer pulote mane national international angdengan stame lang tum keli dunjila sonabar saidu pasi lahai lo lasi itum local mc Karbinglo Autonomous Council chairman alang ke bori pen kelalo anpas tame Karbinglo Autonomous Council ACM sitame lasok bori bange do lasi litum ke la Korkanthi cup la kibina ko kelalo non next la CM cup lasok chipati long sitame litum champion anong e puthot ke ban dia pantai litum kichisik nai bai kenam sabi kedam ta nikal sitame litum Korkanthi pensi champion anong e banlo lasi non puthot sitame bang kichisik nang ke litum benang Dongmukak pen Semsing T Karbinglo live